Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu, Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Kiedy ranne wstają zorze, Tobie ziemia, Tobie morze, Tobie śpiewa żywioł wszelki, bądź pochwalon, Boże wielki. A człowiek, który bez miary, obsypany Twymi dary, coś go stworzył i ocalił, a czemuż by Cię nie chwalił? Ledwie oczy przetrzeć zdołam, wnet do mego Pana wołam, do mego Boga na niebie, i szukam Go koło siebie. Wielu snem śmierci upadli, co się wczoraj spać pokładli. My się jeszcze obudzili, byśmy Cię, Boże, chwalili. Boże w Trójcy niepojęty, Ojcze, Synu, Duchu Święty, Tobie chwałę oddajemy, niech dla Ciebie dziś żyjemy. Amen. Uraduj duszę swego sługi, ku Tobie, Panie, wznoszę moją duszę. Nakłoń swego ucha i wysłuchaj mnie, Panie, bo biedny jestem i ubogi. Strzeż mojej duszy, bo jestem pobożny. Zbaw sługę Twego, który ufa Tobie. Ty jesteś moim Bogiem, Panie, zmiłuj się nade mną, bo nieustannie wołam do Ciebie. Uraduj duszę swego sługi. Ku Tobie, Panie, wznoszę moją duszę. Tyś bowiem, Panie, dobry i łaskawy, pełen łaski dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Wysłuchaj, Panie, modlitwę moją i zważ na głos mojej prośby. W dniu utrapienia wołam do Ciebie, ponieważ Ty mnie wysłuchasz. Nie ma wśród bogów równego Tobie, Panie, ani Twemu dziełu inne nie dorówna. Przyjdą wszystkie ludy przez Ciebie stworzone i Tobie, Panie, oddadzą pokłon. Będą sławiły Twe imię, bo Ty jesteś wielki i czynisz cuda. Tylko Ty jesteś Bogiem. Naucz mnie, Panie, Twej drogi, bym postępował według Twojej prawdy. Nakłoń me serce, by lękało się Twego imienia.
będę Cię wielbił z całego serca, Panie mój i Boże. I na wieki będę sławił Twoje imię, bo wielkie było dla mnie Twoje miłosierdzie. A życie moje wyrwałeś z głębin otchłani, Boże, pyszni przeciw mnie powstali i zgraja zuchwalców czyha na me życie. A nie mają oni względu na Ciebie, ale Tyś, Panie, Bogiem łaski i miłosierdzia. Do gniewu nieskory, łagodny i bardzo wierny, wejrzyj na mnie i zmiłuj się nade mną, siły swej udziel słudze Twojemu. Ocal syna swojej służebnicy, daj mi znak dobroci, aby ujrzeli ze wstydem ci, którzy mnie nienawidzą. Żeś Ty, Panie, mnie wspomógł i pocieszył, chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Uraduj duszę swego sługi, ku Tobie, Panie, wznoszę moją duszę. Szczęśliwy człowiek, który postępuje sprawiedliwie i mówi prawdę. Posłuchajcie, najdalsi, o moich czynach. Poznajcie, najbliżsi, moją siłę. Grzesznicy na Syjonie się zlękli. Bezbożnych przeniknęło drżenie. Któż z nas wytrzyma przy trawiącym ogniu? Któż z nas wytrwa wobec wieczystych płomieni? Ten, kto postępuje sprawiedliwie i kto mówi prawdę, kto zyski bezprawne odrzuca i rękami się wzbrania przed wzięciem podarku. Kto uszy zatyka, by nie słuchać o zbrodni, i zamyka oczy, by na zło nie patrzeć. Taki zamieszka na wysokościach, schroni się w twierdzach na wyniosłych skałach. Dostarczą mu chleba i wody mu nie zabraknie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Szczęśliwy człowiek, który postępuje sprawiedliwie i mówi prawdę. Cała ziemio, wołaj z radości na cześć Pana. Śpiewajcie Panu pieśń nową, albowiem uczynił cuda. Zwycięstwo mu zgotowała jego prawica i święte ramię jego. Pan okazał swoje zbawienie. Na oczach pogan objawił swą sprawiedliwość. Wspomniał na dobroć i na wierność swoją. Dla domu Izraela ujrzały wszystkie krańce ziemi.
zbawienie Boga naszego. Wołaj z radości na cześć Pana cała ziemio. Cieszcie się, weselcie i grajcie, śpiewajcie Panu przy wtórze cytry i przy dźwięku harfy, przy trąbach i przy głosie rogu. Na oczach Pana Króla się radujcie, niech szumi morze i wszystko, co w nim żyje. Krąg ziemi i jego mieszkańcy, rzeki niech klaszczą w dłonie. Góry niech razem wołają z radości w obliczu Pana, który nadchodzi, aby osądzić ziemię. On będzie sądził świat sprawiedliwie, a ludy według słuszności. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Cała ziemio, wołaj z radości na cześć Pana. Nagi wyszedłem z łona matki i nagi tam wrócę. Pan dał i Pan zabrał. Stało się tak, jak się Panu podobało. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Dobro przyjęliśmy z ręki Boga. Czemu zła przyjąć nie możemy? Naucz mnie, Panie, spełniać Twoją wolę, bo Ty jesteś moim Bogiem. Naucz mnie, Panie, spełniać Twoją wolę, bo Ty jesteś moim Bogiem. Niech mnie Twój dobry duch prowadzi, bo Ty jesteś moim Bogiem. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Naucz mnie, Panie, spełniać Twoją wolę, bo Ty jesteś moim Bogiem. Okaż nam, Panie, miłosierdzie i wspomnij na swe święte przymierze. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił, i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym Ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył Ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie,
przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Okaż nam, Panie, miłosierdzie i wspomnij na swe święte przymierze. Chrystus karmi i obdarza opieką Kościół, za który ofiarował samego siebie. Zanośmy do Niego wspólne prośby. Wejrzyj łaskawie na swój Kościół, Panie. Błogosławiony jesteś, pasterzu Kościoła. Ty nas dzisiaj obdarzasz światłem i życiem. Pobudź nasze serca do wdzięczności za tak cenne dary. Wejrzyj łaskawie na swój Kościół, Panie. Wejrzyj łaskawie na swoją owczarnię, którą zgromadziłeś. Nie dopuść, aby ktokolwiek zginął spośród tych, których dał Ci Ojciec. Wejrzyj łaskawie na swój Kościół, Panie. Prowadź swój Kościół drogą przykazań. Niech Duch Święty uczyni go wiernym Tobie. Wejrzyj łaskawie na swój Kościół, Panie. Napełniaj Kościół życiem przy stole Twojego słowa i chleba eucharystycznego. Niech mocą tego pokarmu z radością wstępuje w Twoje ślady. Wejrzyj łaskawie na swój Kościół, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, w Twojej mądrości nas stworzyłeś i Twoja opatrzność nami rządzi. Oświeć nasze serca światłem Ducha Świętego, abyśmy zawsze Tobie byli oddani. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.